Bonsoir, c'est avec un peu de retard sur l'horaire prévu qu'Hubert Védrine, le porte-parole de l'Élysée, est finalement apparu sur le perron avec en main la liste du nouveau gouvernement. Premier constat, la plupart des grands ministères gardent leurs locataires actuels, quelques nouveaux font leur entrée. Le détail tout de suite avec Jean-Baptiste Prédaly et Jérôme Catala. D'abord les nouveaux venus, Jean-Louis Bianco aux affaires sociales mais doté d'une nouvelle compétence, l'intégration. Martine Aubry, au travail, à l'emploi et à la formation professionnelle. Frédéric Bredin, à la jeunesse et au sport. Deux députés présidents de commission à l'Assemblée nationale deviennent ministres délégués. Dominique Strauss-Kahn, désormais en charge de l'industrie et du commerce extérieur. Et le rocardien Michel Sapin, qui quitte la commission des lois pour devenir ministre délégué à la justice. Ceux qui s'en vont d'abord deux rocardiens, Louis Besson et surtout Claude Évin, qui quitte les affaires sociales et la solidarité. Deux hommes de l'ouverture, Michel Durafour et Jacques Pelletier. La société civile perd également l'un de ses représentants puisque Roger Fourou, ministre de l'Industrie, s'en va. Mais il y a aussi ceux qui restent et changent de portefeuille. Jean-Pierre Soisson, promu ministre d'État, passe du travail à la fonction publique. Paul Quilès coiffe désormais l'équipement, le logement et l'espace. Jean-Marie Roche lui succède au poste et télécommunications. Catherine Tasca abandonne la communication pour la francophonie. Georges Kechman lui succède. Enfin, Jack Lang conserve la culture, mais devient aussi porte-parole du gouvernement. Ceux qui restent à leur poste, Henri Nallet à la justice. Lionel Jospin, le ministre d'État, conserve l'éducation nationale avec la jeunesse et les sports. Roland Dumas garde le portefeuille des affaires étrangères. Pierre Jox, celui de la défense. Philippe Marchand reste place Beauvau à l'intérieur. Michel Delbar à la ville et l'aménagement du territoire. Louis Mermaz à l'agriculture. Conservent également leurs attributions Jean Popren, François Doubin, Elisabeth Guigou et Brice Lalonde.